Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore menjelang malam. Seperti biasa, kembali lagi bersama kami di channel Ricky Pratama, channel masak memasak, menu masakan sehari-hari. Langsung saja pada sore hari ini kita akan mencoba membuat menu sederhana, yaitu menu cara membuat sambal bawang ya. Dan ini di sini sudah disediakan bahan-bahannya. Di sini sudah ada cabai merah panjang, terus rawit hijau sama rawit yang pedas, kurang lebih 10 biji. Kita menggunakan cabainya cabai campur ya. Kalau teman-teman silakan sesuai selera. Kalau seleranya misalkan pakai cabai rawit oranye yang pedas, silakan. Mau dicampur juga boleh, nggak apa-apa. Sesuai selera aja. Sini. Tuh ya, sudah ada ya. Pastikan ini harus dicuci dulu ya. Bersih. Harus bersih ini. Bahan-bahan kita yang mau kita masak, yang mau kita olah harus bersih, sehat. Dicuci dulu ya, agar terhindar dari kuman dan penyakit. Yang kedua, di sini sudah ada 1 buah tomat berukuran sedang. Terus di sini juga sudah ada bawang putih 2 biji, 4 biji bawang merah. Oke. Ini juga harus sudah dicuci semuanya, bersih, dalam keadaan bersih ya sebelum kita mengolahnya. Perlu diingat harus keadaan bersih. Oke, kita langsung saja ikuti tutorialnya. Caranya yang pertama adalah kita pindah ke sini. Siapkan minyak pada penggorengan atau bisa disebut wajan. Secukupnya kita panaskan. Oke. Dengan api yang berukuran sedang. Tunggu minyak sampai panas. Sampai panas. Dengan api yang jangan terlalu besar, jangan terlalu kecil, karena kalau kegedean apinya nanti bisa gosong atau berbahaya, perlu diwaspadai. Kita tunggu sampai apinya panas ya untuk menggoreng bahan-bahan cabai, tomat, serta bawang merah dan bawang putihnya sebelum kita tumbuk atau ulek. Oke. Kita tunggu ya dalam keadaan sedang. Oke, sini sudah kita siapkan ya. Ini sudah kita siapkan. Oke, apinya sudah mulai panas membesar, minyaknya juga sudah. Langsung pertama kita masukkan adalah ini ya. Ini kita goreng dulu. Tomat, bawang merah, bawang putih. Oke, mantap, luar biasa. Cabenya langsung kita masukin. Oke, setelah cabenya kita masukin, langsung kita tutup. Kita tutup ya, supaya nggak meledak tuh. Siap. Kita goreng, tunggulah paling sekitar 5 menitan ya. Oke. Mantap sekali. Ya. Kita goreng bahan-bahannya ya, jangan terlalu lama, setengah matang aja, 2 sampai 3 menit. Oke, kalau sudah langsung kita angkat bahan-bahan yang mau kita ulek. Oke, kita angkat.
langsung kita masukkan di sini. Kita bikin coba sambal bawang sederhana. Oke, mantap. Lalu kita tambahkan garam 1,5 sendok teh. Kita tambahkan sasa ya, atau penyedap rasa. Nah, di sini cukupnya, jangan terlalu banyak, sedikit saja. Terus sudah, nah ini kan sudah kita goreng tadi bahan-bahannya. Terus sudah ditambahkan sama garam, kita ulek ya. Oke ya. Kita ulek ya. Jangan terlalu lembut ya, mungkin sedang lah ya, jangan terlalu lembut. Kurang lebih seperti ini teksturnya. Mantap kan? Nah, kurang lebih seperti ini teksturnya. Oh mantap, luar biasa. Terus selanjutnya kita tumis sebentar. Oke, seperti ini. Lalu kita angkat ya, kita tumis. Kita tumis kembali. Kita kasih air sedikit, kita berkuah, kita aduk. Kita tambahkan lagi sedikit ya, santan di sini. Jangan terlalu banyak, secukupnya. Tambahkan lagi garam setengah sendok teh.
Oke. Mantap. Kita tambahkan gula putih, gula pasir sedikit saja untuk menambah rasa. Aduk. Oke. Sudah jadi ya teman-teman. Mantap sekali teman-teman.